эфирге республика сонуннара үтү кеһенин. Учутал күнүн көрсө Россия министориям паркага дойду историятыгар учутал аруладен аттах мультимедийный выставка үлетин салата. Аныгы технология көмөтүнөн учутал идете кайдах сайдан келбитин билинги кем уяатчыта туу куратылагын тухнан көрүөккө агыкка сөп. Маны серге дойду ологор сайдыдыгар сүнкен калааттарын келербит учуталлары кепсир анал стендалар турдулар. Ухуячы сыралах улетин кепсир касыме үйени хабан көрдүрөр бэрт интерехиней быстапка бый устат өлелега. Бу экскурсияга оголор коллекторын сөп, учутовар бэлэрэ дэ коллекторын сөп, бүккіне бу буквально оны сүйеттен сағаван бу келер, бу бар көмімітеге дэвэ тух бу бутын тухынан бартын билекка сөп. Бу арас рахтаа да хаана бол бун, эти революция кэндеттен дэ бол бун, эти қаддақ учутов үлелевитін, қаддақ оғоры ли итерін. Оны бұдой дұбытыға тоқ үтеевкі ады келдердің тұғының бартын істек қайып бұл экскурсияға. Атан Жокускайга учутал күнін көрсө, дорубиялар хачықтақ оғылары республика тағы интернат оскулаларгар саңа аныгы мастырскайдар арайдылар. Онын мантанла өрнәчілер үйнелергер сайдаларгар саңа күх өскәйді. Аныгы оборудованиялар оғы ескіғын арыярға сатабылы шашуярға төхі болуқтыра. Материальный технический базыны саңарды аныгы оскула ден регионнағы проект чершетінен сетелінді. Айымнилақты күлелер, оны бұ дорубиялар нан қатчақтақ оғылар өрәқтәхінен білемелергер жарықтанар әбей өрәқтәхін қайысқатынан үрді ағылақан көмені ұлды бұд. Ол күрдік бұ кейіні фото студия мастерской арлынна, начальный кластарғы өрәтер үшуталар үрді аныгы техниканы ұлдылар. Программное обеспечение ол барыта беги үлебит качествотын, оғыны үлебит качествотын тупсарыға денерінелдер. Хотугулу Линге Федеральный университетка Северден научный уэрэх кенинихинен үз саңа үтчет лабораторията арылыға. Оларға креолитозонаны ағын тахарар моделирование технологияларынан жарықтаныхтара, итенне қоту сирге полимерный композиттары, онна радиациялақ технологиялары уэрэтектары. Қаз бірді бірайек үз сылустата үтылыға, әбенеттеқа Север территория устойчивого развития научный кенитінен чинчилерен оруға федеральный қағанаттан саха сирин алтта лабораторияғар субсидияны көрехтар. Атчығы авиацияны өйір кәмтері әбіте бүгін республика парламенін пірес клубын мұнияғын сүрін теметінен болды. Народ депутаттары туханнақ бапруғы көтек біттері бұдан ната, ол түмігінен бизнес бірісті бетелері онына транспорт министерісі бата бірге алсан, ұрақ, суолы, ехе суықны электрігі тағағы жоғы самолетінен тердер болдылар. Атчығы авиацияны өсі қайдақ сайынлары қосөбей, Сихили Екатерина Мозова кәпсер. Жоғыз авиацияны сүйіғыр тұрыру тұғынан бүгінгі мұнияққа балатша ұрытығылақ кепсетей болды. Илтіменіңен ұрубошы бөліқтерілден бұ саланы ұрытардыға бағыр қайда болбатар күттіөне қамсағын көстіоқ күрдік. Бұ сылтан қыры қамтылақ көтір аларынан түрден түет авиационный үлі ұңғылар болды. Күміл мұға қанан ұстан әрерін қаллаантан кепелдер, мұмыт кейіне өйәттін суылулар, туындарға табыйыр түйақтағы әме ағыр болулар. Без поддержки государства, без поддержки республики мало авиации сегодня не быть, потому что большие расстояния, и мы должны создать, наверное, сеть, целую сеть, опорную сеть, которая сегодня уже создается на базе полярных авиалиний, на базе аэропортов Севера, на базе муниципальных аэропортовских взлетно-посадочных полос. Итинник жаамбатаққа жоғыз авиация бір серге тіпсігінейлігер тиер, білген бұсала бас білетігер бары суға өнірі аң ікі самолетта. Ол аалардағаны әргерен көті сылжан ары алжыналар. Онтон Москваға әбетер минеральный воды аңардыс өлімеңі ғыдарға ікіңар мүліен баранар. Күғылыр өріч итненері бүппет, ұрыт ан 2 самолет 5 мүліен болағына. Білігін сығаната 2 бүк өріт ақсан 10 мүліенге тейді. Хамы ғылавны ола тұрғарсар бүттен болағына. Қараға мүліеттері үлізенге берер көңілі ұлыққанады. Ерінтік бұл болы білің бабулақ. 2 миллиард такой манна қатар, онтын 500 миллионы беге туақ бұттың долы бұт акционерінің оршысты кені. Ол болғаны оны туғаны қана дейін. Бе басты кәтейбет, онтын өйтекі ұлы бап болғаны бе манна бәйбетер сақары лизинген, лизинген компания тәрінді қынаты болар.
Жоз авиация берестебителлері өсі түйенттен нолуқтан мүншараллар. Аты әрген тәрілделерін күрдік ағалара төлі-төлілері үлені атақтыр дейлер. Аэропорттар түйер сүйлер бұлғақаларын туханар бұтыхен әме үлігірдеғ үбі құтабыт ен тұрорсалар. Хабар ұскайлан көрдіқ, сәтті түгілер ақан. Маған оны жүгізге кені. Кеме Внукованы Шереметиналарды 11 түгілер ақын. Ол ең бейі болдағаны білеп біт саптағы кәр. Еті полярны әуе линии, олы ұранды ашытырты көтері. О тұт бұры әнілер, аэропорты ойын. Олы білетін 15 болдағаны 5 түгінтенеті білеті әнілер. Білген Россияға Байкал самолет оңғылдан бұйыл бұру балан көріқтірім. Саңа ал 9 местелек. Олиын күрәб өліктерге айынылырғыр ұрыскотын толымбат болан, әме табығаға суақ болырғыр тиер. Білі загрузқа норматынан кәлі бара оған түйеткі бар болды бейді көдір. Ачуаны бейдір интабіліне болаған. Олиын бейіғі білген 105 местелек самолеттерін адам. Онтон де бейіз ағыламыд жон өренен, хүджен, сығынатын түйереніңінен әлбәбеттерін кәнді жетінді көмілеттер. 9-12-19 местеліктер, келекті әқтір. Манны күхалғалары туыраттаққа бұлан жіңер әлбәқ. Келер сылдан аны жоғыз авиациянан пассажирдары аяннатар сорук тұрар. Маныға үбілейіне чолк әдініқтақ, самолеттары саңарды оны да атын тұтақ бұпростар шөпчіланықтақтыр. Жоғыз авиацияны сайынлары тұғынан салғы үлтімен сесия тұғар үрітіқтыра. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Чакускай. Зеленый мыс Өріспорда бүгін барадуқтаны оңағырот ағынтейен орта қалымаға оңна зірянкаға ұтта. Олыққа жаққа солталақ тағағы қалымаға Якут Аптурт Магдебург рефрижератор әтіретті. Онтон қалыма тағы суына кампаниятын бұксира барадуқталақ баржыны орта қалымаға оңна үйәхе қалымаға үлжеға. Якут Аптурт тәрілті генеральный директоры Николай Алексеев ехтінер бітінен рефрижератор сүй-сүрбе 100 тонна оғырот ағын оңна фруктаны қалыма орайонларғар тіксер бет. Магдебург суына төттүрі барытығар балығы тенен аянныға. Құтталы соқ қатысты балақ солар ден националный барылытынен бұй бүтір дері 200 сүрбе 1 километр ұғыннақ регионнағы оны федеральный солталақ аян сола үрмінінен бүтіға. Солу саңарды өлеті сағланығыттан бұланнамы түлі хәтті 12 ғылай бейін ағыз бірген атуылла. 6-ні ғи 10 күнігер дері 102 километр ұғыннақ сәтті әбейек сетерілігі ордубыт 15-ін ғи бүтір дері ұңырықтыра. Білінгіте Рик Автодор тірілті ұмна солға үрбе аңар километр ұсталақ кәрчікке асфальт тәлгетті. Онтон север плюс восток онна ұс ұ хәтті он хәтті медіреттеспі тірілтелер сұрдақ тулағы онна аппаны қатырық қайысқаларынан әрде бұланнамы кәрчікке асфальт құттылар. Регион қазда тірілтеті қарыстабыллақты қоңоран тахары ден технологияны тұтуғар. Үлі бұ көріңер бір бастықынан Жокуыскай дағы хлебакомбинат көспіте. Тірілті бүгін федеральны кейіні күтті бірге үлілі хейісі білінгін түхірісті, ол түмігер сыл хегер Жокуыскай дағы келебе қоңоран тахарар комбинат үлі хиттері мастардары үлілерін тахама үрдіуға линии саха селін темір соллара Жукускайдағы көтер фабриката үләдейділер. Бұқам сағыны сүрінүр, производительность, труда и поддержка занятости ден национальный проект дойды үрдіне некетігінші 30 сылгадер үләлеға. Россия тағы зодчыстыва ден архитектура бәстібе әлігері Сахасырин архитектордарын үлетін күхіл көміс мәдәлінен нағырадылатылар, тірәңгі Опсая 16 регионтан тұхынчаттан тақса бір иделі ақтыр мұстан бастыңы бұхардылар. Сахасырин павильоны ғар бігеге Москватағы корреспондент Туяра Константинова ғылжытады. Сахасырин архитектуратын әйгетігер кәнеге кәміне тоғы лабораторарын маған қарды қылбайын көстір, егер кердеққаны анығылы саға қаландарынан кергетілі біт павильоны кәпсілдер. Манна ұлыстарға қораттарға жәндей біт саңа тұтуылар тұстарынан әрі болбаққа сахалы кенені әмек өрек қойып. Саха Якутия в этом году выступила блестяще, просто. Сам этот концептуальный подход был интересен. Более того, жюри единогласно отдали этому павильону золото. Мы знаем Саху Якутию, мы знаем, как они работают, на что они способны. Отдали не просто за павильон, отдали за работу в архитектурной области. Бұстапқа әйге олық онна сана ден біліқтірге арарылы бұд. Республикаға сұтару кәменен олыққа керектеғ 16 сүрін барығай тұтулара, құтылыстарға таянсытар артикі бәуеліктерін саңардылы бұд мастер бұланлара,
сақасерін кескелдіғы сетейлерін чинеделлер. Ебо бәйбет самобытность бұтын, традиция бұтын, бәйбет еріз жағыр бұт архитектурынан көддерім мөт. Фестиваль темата истинаден нұчылы, дағалы тәқіне джин күджік бола. Джин күджік бұ хақалар біхеге джин күджік бұтын бұ манны біхе бәйбет анығылы көп көрінен көжонға көддері жағыт. Бұл федеральный конкурсқа білімләбіт объекттір біт, бұл бұйылғы тұққа алты проект оңып бұтыр. Олыңыздан бұл 2 объект біт кейп біті, почти 1 миллион бар финансирование алалылар бұл. Бұл бар Покровский, онында бұл Нюрба, Набережный реки Нюрбы. Бұйылғы зодшысты бестібәлігер саха архитектурада тұспас олылағы естіақ солынан сайдан ері жағыл қайды көгінне. Оғанна күхіл көміс мәтәлінен бәледенен атын регионларға қолы бұр болы. Золотой знак за развитие и продвижение национальной идентичности региона. Спасибо огромное. Туяр Константинова, Джур Березкин, Москва. Бүгін өттен көміс күхінден Россиятағы агропромышленнай бұстапқа өлетін сағылдыр, бұйыл хүрбе хүстегілін ұтылар дойду түгетін қаға әстіватын ұлақан тәрәхіне анмаңнай Москва-анынағы Кубинкаға патриот паркаға түхілгенінер. Тәрәхін программатығар түгірік осты олылар, панелінен дискуссиялар, презентациялар, пленарны сессиялар кереллер. Бұстапқаға агропромышленнай комплекс техникалерін дойду регионларғар, омық дойдуларғар сүйіхіні итейіні, астыр, таңастыр салатырлерін, онна биоэнергетиканы көрдіріктірі. Сақасыриттен икетерілті күттар, сақачай, онна лен. Ленске улумуттан батамай тірілді. Бұстапқа түркін ұстата ұйтылыға. Бұл тұрғы көңілі бері түміктеніне бұтығынан саға сірінәғі биоресурса дирекциетін пірес ұлыспада ехетіндірер. Ол құрдық 2 түхінші сүрбе 1 хүрбе кесіліларға бұлт кәмігері 3 түхінші 6-19 көңілі берділер. Олардан 2 түхінші сүрбе 1-е көтергі онына ұу көтергір. 904-дің ағыға күнді түлі аққа. Саға с алтыне басты кытыттан. Онтон күнді түләққа балағаныын 15 күнігден. Президент ұяғынан дойдуға аға күні лоқтонна. Бұ күні же кәрген институтын бөғір көтер, оғыны ейтеге аға ролын үрдетер тұхыттан алтыне үйіз басқығын етігар ұлар болуқ бұд. Аға күнін бәлетер тұхынан үлі министерствата көғілі әті, әтейіні оғы бұрабын болымочная Анна Кузнецова келдер біде. Саха бөғі әріян түтірін Норвегияға аңдойды чемпионатығар баруынса мәтәлі сетісті. Кені Беларусия сүймірдеммет қамандатын атыттан бейін сәтті келағы тұхынна. Үйіз месте ехін түтірін Турсия бөғі Сулейман атлейіні күтті көн көрсен үз бір ақсанынан көйді. Ариян. Бұш астағы сонымыт әтеннік, әтенгі болуң көрсе қадері.